Hola, ¿qué tal amigos? Aquí andamos en un nuevo video. Ahora les traigo aquí una camarita que quiero probar. No la he utilizado nunca y la compré por curiosidad. Y ya saben que este video pues es para eso, para los que quieren comprar cositas y no saben si se animan o no, no quieren gastar y desperdiciar el dinero, peor si no les gusta o no es lo que esperan. Entonces yo me ando arriesgando. Dice que es una HD Wi-Fi Clock Camera. Pues en realidad es un reloj despertador que funciona como cámara espía. Entonces yo la voy a abrir aquí para ver qué show. A ver si nos gusta, si no nos gusta. Y, y para ahorrarles a ustedes que la vayan a comprar y no vaya a hacer lo que quieren. Entonces vamos a verla. Vamos a ver cómo viene, qué trae por dentro. Aquí dice que requiere internet Wi-Fi, que también mira en la noche, que es calidad HD, que es P2P, o sea que lo puedes ver en el celular. Y tiene 24 horas y es una cámara para ladrones. Eso significan estos símbolos. Y también nos dice que es compatible con iPhone, Android, iPad y computadoras. O sea que es este para cualquier sistema operativo. Entonces lo vamos a checar. Miren cómo está aquí. Y ya saben, antes de todo, abrir los manuales, ver qué tiene por aquí. Y tiene la salida USB y la entrada B. No, es la entrada más pequeñita. Miren, aquí está. Es la que se usaba antes, la viejita. Y una B3 del USB. ¿Qué más tiene? Tiene aquí el dispositivo. Ok, tiene el manualito. Y pues ya saben que déjenme ver si hay algo que les sirva. Si ustedes la están viendo por primera vez. Bueno, ya saben. Por si ustedes tienen la cámara y no el manual, se los voy a dejar aquí para que hagan captura. Voy a acercar hoja por hoja. Ya ustedes hacen captura si creen que la van a usar. Y, y pues ya es paso información. Es lo único que tiene de este lado. Aquí está el QR para la aplicación. Dice que se llama esa de ahí. Y como último, encontrar nuevo dispositivo. Ok. Y en la sala. Bueno, aquí voy a ponerles poquito la imagen para explicarles. Dice que tiene ajuste de brillo, de contraste, tiene para habilitar la función de día y de noche, tiene una luz LED que puedes tú encender o apagar y dice que la resolución es de 1080. Esto significa 2 megapíxeles. Tiene grabación o para ver grabación. Snapshot, tiene para hacer capturas de pantalla, tiene micrófono para encenderlo y tiene audio, o sea que tiene audio bidireccional. Ok, eso es todo. Vamos a verlo para que ustedes lo vean. Dice Set Plus. Y a ver, contra aquí se ve el relojito. Se ven los numeritos. Es de un tamaño, es más pequeño de lo que yo esperaba o pensaba. Me cabe en una mano, como pueden ver aquí. Entonces, el único menos que le veo es que es muy pequeño. El Pro, que sí parece un reloj, que no parece cámara. ¿Sale? Y no se puede abrir, no es como para desemblarse. Me imagino que este tiene la grabación ya incluida con memoria, porque no nos pide ni tiene ranura de memoria. Y también, muy importante saber, voy a intentar abrir a ver si hace algo. Muy importante que no tiene botón de reset. Entonces, a mi ver, es una camarita o
un despertador que puede servir como cámara, pero no lo veo muy de buena calidad. Eso se ve bonito, pero siento que voy a salir estafado. Bueno, entonces déjenme ver a ver si lo puedo encender.